tere, väike sõber! Mina olen Palingu. Täna räägin sulle loo ühest noorest rebasest, kes lendas üle terve maailma, et sõpra näha. Ja avastas, et maailm on küll suur ja erinev, aga naer kõlab igal pool ühtemoodi. Rebane Risto istus oma toas ja vaatas pilte. Need olid Juki saadetud pildid. Juki oli noor kurg, kes elas kaugel Jaapanis. Möödunud suvel oli Juki koos perega Eestisse külla tulnud. Risto ja Juki olid kohe sõbraks saanud. Nad olid koos mänginud, koos naernud ja koos pilvedest loomi otsinud. Nüüd oli Risto kord Jukile külla minna. Risto, kas sa said kohvri pakitud? Hõikas emme teisest toast. Peaaegu, vastas Risto. Ta vaatas oma kohvrisse. Kaisuloom, pildiraamat ja väike kuusekäbi kodumetsast, kingitus Jukile. Lennujaamas oli nii palju tegemist. Loomad kõndisid igal pool, kohvrid veeresid. Kõlarist kostis. Lennuk Jaapanisse väljub väravast 12. Risto hoidis emme käpast kinni. Emme, kas Jaapan on väga kaugel? Küsis Risto. Väga kaugel, ütles emme. Me lendame terve öö. Risto silmad läksid suureks. Terve öö! Lennukis sai Risto aknakoha. Ta surus nina vastu klaasi ja tema kõrvad olid püsti nagu 2 väikest radarit. Lennuk tõusis õhku ja maailm jäi alla. Väiksemaks ja väiksemaks. Siis tulid pilved. Valged kohevad pilved, nii kaugele kui silm ulatus. Nagu magaksid pilvede kohal, sosistas Risto. Öö tuli. Lennukis kustutati tuled. Kõik magasid. Aga Risto ei saanud magada. Ta mõtles Jukile. Kas Juki on ikka samasugune? Kas seal on kõik väga teistmoodi? Risto keeras end kerra ja pani saba nina peale nagu alati, aga und ei tulnud. Hommikul lennuk maandus. Risto astus lennukist välja ja peatus. Kõik oli teistmoodi. Sildid olid täis kummalisi jooni ja kriipse. Risto ei osanud ühtki tähte lugeda. Inimesed rääkisid keelt, millest Risto ei saanud sõnagi aru. Ja lõhnad. Risto nina värises, sest kõik lõhnas teistmoodi. Mitte halvasti, aga võõralt. Risto pigistas emme käppa tugevamalt. Emme, ma ei saa siin millestki aru, sosistas Risto. See on normaalne, ütles emme. Uued kohad ongi algul võõrad. Aga vaata, keegi ootab meid juba. Ja siis kuulis Risto midagi tuttavat. Risto! Risto! Kurg Juki jooksis neile vastu. Juki sulestik oli hõbehall ja pea peal säras väike punane laik, nagu tilluke mits. Juki hüppas Ristole rõõmuga vastu. Sa tulid! Sa päriselt tulid! Muidugi tulin, naeris Risto ja lehvitas oma kohevat saba. Juki emme ja isa seisid taga. Nad kummardasid sügavalt. Risto vaatas emmet. Mis nad teevad? Sosistas ta. Jaapanis tervitatakse kummardades, sosistas emme vastu. Risto proovis ka kummardada. Aga ta kohev saba oli nii suur, et see lõi tagaseisvale Jukile vastu jalgu. Juki naeris nii, et silmad läksid märjaks. Sinu saba on nagu luud. Risto naeris ka. Kõik naersid. Ja äkki ei tundunud miski enam nii võõras. Juki viis Risto oma lemmikparki. Park oli nii teistsugune kui Eesti mets. Siin olid väikesed tiigid kuldkaladega. Kivid olid ritta seatud nagu sõdurid ja puud. Need ei olnud kuused ega kased. Need on kirsipuud, ütles Juki. Vaata üles. Risto vaatas üles.
Roosad õied. Terve puu oli roosasid õisi täis ja õied langesid aeglaselt alla nagu roosa lumesadu. Üks kroonleht maandus Risto ninale. Ristol läksid silmad kõõrdi seda vaadates. Ohoo, ütles Risto. Roosad puud. Eestis selliseid ei ole. Meil aga ei ole kuuski, ütles Juki. Räägi mulle kuuskedest. Kuused on rohelised terve aasta, ütles Risto uhkelt. Isegi talvel, kui lumi sajab. Ja nad lõhnavad nii hästi. Risto nina värises rõõmsalt. Terve aasta, Juki silmad särasid. See on imeline. Lõuna ajal viis Juki Risto väikesesse kohvikusse. Maitseme midagi erilist, ütles Juki ja tõi lauale valged kolmnurgad. Risto nuusutas neid ettevaatlikult. Tema terav rebasenina töötas nagu alati. Mis need on? Onikiri, riisipallid, sees on kala. Kala. Seda sõna Risto teadis. Ta hammustas. See oli hea. Riis oli pehme ja kala soolane. Mulle meeldib, ütles Risto üllatunult. Juki naeratas laialt. Ma teadsin. Siis tõi Juki kausi kuuma supiga. Misosupp, ütles Juki. Kõige parem asi ilmas. Risto proovis. Soe ja mõnus. Natuke nagu emme supp kodus, aga siiski hoopis teistsugune. Kas sa tead, ütles Risto. Minu emme teeb ka suppi. Kõik emmed teevad suppi, ütles Juki. See on vist igal pool nii. Nad vaatasid teineteisele otsa ja naeratasid. See oli tõsi. Pärast lõunal õpetas Juki Ristole Jaapani sõnu. Konnichiwa, ütles Juki. See tähendab tere. Konnichiwa, proovis Risto. Rebase suul oli raske neid häälikuid teha. Juki naeris. Peaaegu, proovi veel. Konnichiwa. Nüüd läks, kiitis Juki. Nüüd sina õpeta mulle. Tere, ütles Risto. Tere, ütles Juki. See on nii lühike, mulle meeldib. Tere, tere. Ja aitäh tähendab, et sa oled tänulik, ütles Risto. Aitäh, proovis Juki. Meil öeldakse arigato. Arigato, ütles Risto. Sõna oli pikk ja veider, aga ilus. Aga õhtuks hakkas Risto end kurvalt tundma. Ta istus tiigi ääres ja vaatas, kuidas kuldkalad aeglaselt ringi ujusid. Ta keeras oma saba enda ümber nagu tekiks. Juki istus tema kõrvale. Mis on? Risto ohkas. Kõik on siin nii ilus, aga kõik on ka nii teistsugune. Ma igatsen oma kodumetsa. Ma igatsen kuuski ja tuttavaid lõhnu ja oma urgu. Juki mõtles pikalt. Siis ütles Juki vaikselt. Vaata üles. Risto vaatas üles. Taevas hakkasid tähed süttima. 1, 2, 3 ja siis nii palju, et lugeda ei jõudnud. Kas sa näed seda eredat tähte? Küsis Juki. Jah, ütles Risto. Seda tähte ma näen iga õhtu oma uru ukse ees. See on seesama täht, ütles Juki. Sama täht, mis paistab sinu metsa kohal Eestis. Risto vaatas tähte kaua. Tõesti, see sama täht, nagu vana tuttav. Ja kuu, ütles Juki, vaata.
suur ümmargune hõbedane kuu tõusis puude kohale, täpselt samasugune nagu kodus. Maailm on suur ja erinev, ütles Juki, aga taevas on igal pool sama. Ja sõbrad on sõbrad, ükskõik kui kaugel nad elavad. Risto naeratas. Tal oli jälle soe südame ümber. Reisi viimane hommik tuli liiga kiiresti. Lennujaamas kallistasid Risto ja Juki kaua. Risto ulatas Jukile väikese kuusekäbi. See on minu kodumetsast, et sul oleks tükike Eestit. Juki võttis käbi vastu ja hoidis seda õrnalt. Siis ulatas ta Ristole väikese pressitud kirsipuu kroonlehe. Ja see on sulle, tükike Jaapanit. Ma kirjutan sulle kohe, kui kohale jõuan, ütles Risto. Ma ootan, ütles Juki. Ja Risto? Jah. Arigato, et sa tulid. Risto naeratas. Aitäh, Juki, et sa mulle maailma näitasid. Lennukis vaatas Risto aknast välja. Jaapanimaa jäi alla, väiksemaks ja väiksemaks. Risto hoidis roosat kroonlehte ettevaatlikult kahe käpa vahel. See lõhnas kevade ja kaugete maade järele. Risto keeras end kerra, pani saba nina peale ja jäi magama. Seekord oli magamine kerge. Ja nüüd, väike sõber, on sinugi aeg magama jääda. Maailm on suur ja täis imelisi asju, aga ükskõik kuhu sa ka ei läheks. Sama kuu paistab su aknasse ja samad tähed vilguvad su kohal. Ja kusagil kaugel on keegi, kes sinu peale mõtleb. Head ööd, väike sõber. Sinu Palingu.